أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون. إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة. Оха и мушрик наха, кхул хьалха аяташкахь бийцина болу и мушрик наха, оха ша уьш зийра боху. Муха зийра аьлча, كما بلونا أصحاب الجنة. Оха ша ма-зерра бешана дай барий, шайн цхьа кхиуш, шайн бешанаш йолуш, шайн йоккха беш йолуш, цхьа нах хилла, и лелош, цунах шайн пайда оьцуш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш а зийна. Цундела боху, и мушрик нах ша зийна боху, и беш дай барий, уьш ма-зерра ша. ХӀун дина хилла техьа и аса бешан аса дайша? إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. Цара дуй беана хилла Ӏуьйранна, вай цунна тӀера стом хьабоккхур бу вай. Вай баккхане хьабоккхур ма бу вай стом Ӏуьйранна аьлла дуй беана хилла цара. ولا يستثنون. Цара истисна ца йина хилла-кх. Цара тӀетоьхна ца хилла-кх. Шаьш аьлла долу дашана кхин сов хӀума тӀе ца тоьхна-кх цара. إن شاء الله аьлла, Дала мукъалахь аьлла, тӀетоха дезаш дерг тӀетоьхна ца хилла-кх цара. Оха Ӏуьйранна вай стом хьабоккхур бу вай, баккхане хьабоккхур ма бу вай стом аьлла. فطاف عليها طائف. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна тӀетесар-кх царна боху, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цӀе юй, цӀе тӀетесар ша царна боху. طائف من ربك, Делера цӀе тӀетесар царна, тӀееара царна, церан бешана, وهم نائمون, уьш бешана болуш. ХӀинца дӀаяйа аьтту церан боцуш. فأصبحت كالصريم. И церан оккхул хаза хилар и беш Ӏаржъелла. ЦӀарно хьаькхна хилла иза, ягийна, буьйсан бода санна, буьйсан бода болу буьйсан Ӏарж муха хуьлу, иштта Ӏарж хилла, охьабиллина хилла-кх цара церан, беш охьайиллина хилла-кх цара. Охьайиллина хилла-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна тӀе цӀе а тесна. فتنادوا مصبحين, Ӏуьйранна шайн самабевлла вовшах, самабохуш хилла, сакхойкхуш хилла. أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. Сиха лелаш, шайн беш сиха дӀадахийталаш вай, вай хьакха гӀерташ делахь. И хьакха, и беш, бешара стом хьабаккха вай дагахь делахь, сиха лела деза вай, сиха лелаш бохуш. فانطلقوا وهم يتخافتون. Уьш сиха дӀалелхара цига, шайн стом хьабаккха, وهم يتخافتون, къамел лерехь, меллаша къамел деш. Эца мискачу нахана и ца хазийта. Шаьш гуш ца довла, царна хаза ца хезча, цу тӀера стом дӀа ца бала, царна сагӀа ца дала, закат ца дала, къайлахь боьлхуш хилла уьш. ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين, меллаша делаш къамел, миска стаг шуна оха беша тахана вогӀур воцуш, шу къамелаш дӀа а хезна, хьан вогӀур воцуш, царна дӀа ма хазийталаш бохуш. وغدوا على حرد قادرين. ЧӀагӀбелла шайн ирча нийят а эцна, Ӏуьйранна дӀабаханера уьш тасале. Шайн ирча нийят а эцна, чӀагӀбелла. Вай цхьаьний кху тӀера стом хьокхур ма ю, кху тӀера цхьаьний стом лур ма бац вай аьлла. Нийят а, قادرين, шайн дагахьа, шаьш шайн йина йолу чӀагӀо тӀехь чекхбовлур бу шаьш, шайн ницкъ кхочур бу аьлла, чӀогӀа дог тешна а бара уьш. فلما رأوها, яг Ӏуьллуш шайн беш хӀаллакйина гича, قالوا إنا لضالون, хӀа, вай тиладелла шуна, вай беш яц аьлла цара, вай нийса ца даьхкина шуна аьлла. بل نحن محرومون. Цул тӀаьхьа билггал хиъча, шайн беш хиъначул тӀаьхьа, بل نحن محرومون аьлла цара. ХӀа, аьлла. ТӀаккха вайга Дала, вай тахана, Дала хьарам дина, йина вайна хӀара аьлла. Доцца аьлча, кху тӀера стоьмаш хьабаха, стоьмаш хьакха, АллахӀа ца хьакхийтина-кх вайга, ца бахийтина-кх вайга баха. ХӀуъа вай ирча вай нийят хила бахьана долуш. Мискачу нахана хӀума лур яц аьлла. И бахьана долуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла кху тӀера стоьмаш хьакха пурба ца делла-кх вайна. قال أوسطهم, царах уггар дика волчо аьлла хилла: ألم أقل لكم لولا تسبحون, ас баха ма бехара шуьга, аьлла цо. Ас баха ма бехара шуьга, аша шу иштта ирча нийят кхолладеллачу хенахь, мискачу нахана хӀума лур яц аьлла. Дела хьаха ца во аша? Деле тоба ца до аша? Хьашт доцург ду аша лелош дерг аьлла, элира бах цо уггар дикачо. Цхьацца болу Ӏилманхо аьлла, لولا تسبحون бохург, аша тӀе ца туху аша, إن شاء الله, Дала мукъалахь аьлларг дош тӀе ца туху аша аьлла, и аьлла бах цо. Ши вовшах гена дац. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. قالوا, цара элира: سبحان ربنا, тхан Дела массо а кхочушхуьлуш цӀена ву-кх, цхьанне зулам деш вац-кх. إنا كنا ظالمين, тхо дара-кх тхайн догӀмашна зуламаш динарг, и ирча нийят тхайн кхолладелла дела. Оха динера тхайн зуламашна. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون, тӀаккха вовшах цхьацца вукхара лебуьйлабелира. قالوا يا, вовшах лебуьйлабелира, иштта эхь ца дира, ахь ца дира, хьо бехке вуй, со бехке вуй бохуш. ТӀаккха قالوا يا ويلنا, цара эр бу, ма дакъазло ю-кх вайн. إنا كنا طاغين, вай дара-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀоттийна долу дозанашел тӀехдевллиг вай дара-кх. Дала закат дӀало аьлла, сагӀа а ло аьлла, и ца деш, вай дара-кх Дала хӀиттина долу дозанашна тӀехдевллиг дара-кх, ма дакъазло ю-кх вайна аьлла. И мискачу нахана церан хьакъ царна дӀа ца даларца Дала хӀоттийна дозанан тӀехдевллера-кх вай. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها. عسى ربنا, там бу-кх вай тоба дина Деле дерзахь, أن يبدلنا خيرا منها, оха вай бешал кхин а диканиг яла йиш йолуш ву-кх вайн Дала, яла мега-кх цо. إنا إلى ربنا راغبون. Баккъала а тхайн Деле дирзина тхо, цуьнгара диканиг сатуьйсуш ду-кх тхо. Цунна тхайн къиношна гечдар сатуьйсуш а ду-кх тхо. Цуьнгара дика а доьху тхо. كذلك العذاب, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀинца иштта дина долу Ӏазап дарий, рицкъ ша хьарам дарца, шайн къинош хьарчийна болу нахана. Иштта дина долу Ӏазап дарий, ша хьакхайна беш дайшна дина долу Ӏазап ма дара, цара уьш Ӏесалла бахьана долуш царна рицкъ хьарам дина-кх ша, иштта Ӏазап дина-кх ша царна. ولعذاب الآخرة أكبر. Эхартахь долу Ӏазап ду, и кхин а доккха ду шуна. ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Уьш хууш белахьара. Эхартахь долу Ӏазап мел чӀогӀа ду царна хаахьара. И мел деха ду царна хаахьара. Мел доккха ду хаьа шуна эхартахь долу Ӏазап боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа Делах кхоьруш болчу нехан нах буьйцуш, царна хи дерг дуьйцу АллахӀа. إن للمتقين, Делах кхоьруш хилла болу нах, Дала де бохург дарца, Дала Ӏад ма де бохург Ӏаддуьтуш бен хилларш. عند ربهم, АллахӀан Дела, церан Дела волчохь царна хир ма ду, جنات النعيم, бешамаш хир ма ю царна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цара ниӀмат оьцуш йолу, ниӀмате йолу и бешанаш хир ма ю царна, جنات النعيم, цкъа дӀа а йойр йоцуш, ниӀматаш дӀа а дойр доцуш. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. Оха бусалба нахий, керста нахий церан бекхам оха цхьатерра бийр бу моьттуш бу, бийр бу оха. Бусалба наханий, керста наханий бекхам цхьатерра бийр бара оха, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иза Маккахь болу мушрик нах олуш, эхартахь тхуна кхин, дуьнен чохь ду тхан ниӀмат, эхартахь ду тхуна даккхий ниӀматаш бохуш. Оха дийр дара иштта баха. Бусалба стагий, Ӏеса стагий цхьатерра бекхам барехь, цхьатерра вийр вара оха. ما لكم كيف تحكمون. Аша хӀун до, хӀей мушрик нах, боху, хӀей керста нах? Муха до аша иштта хьукам? أم لكم كتاب فيه تدرسون. Мичара даьлла шуна хьукам, боху цо? Галдаьлла долу хьукам. Шуьгахь, шуна жайна дара шуьгахь доьссина, аша доьшуш стигала охьадоьссина жайна дара шуна. АллахӀ муьтӀахь хилларг, АллахӀна Ӏеса хиллачунна бекхам цхьатерра хир бу, ял цхьатерра хир ю бохуш, жайна ца доьссина шуна тӀе, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إن لكم فيه لما تخيرون, оцу жайни чохь шуна шайн деззарг хир ду шуна эхартахь бохуш яздина долуш жайна карийна шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Жайни чохь, إن لكم فيه, жайни чохь яздина долуш, аша шайна хоржуш дерг, аша шайна хир ду боху, эхартахь хир ду аьлла яздина долуш жайна карийна шуна. أم لكم أيمان علينا بالغة. Амма оха тхоьгара чӀагӀонаш ю техьа, ас чӀагӀо елла техьа шуна, дуй бу уьш чӀагӀйина йолу. بالغة إلى يوم القيامة, къематде кхаччалц лаьттар йолуш. إن لكم لما تحكمون. Аша шайна хьукам дина, шайна хир ду баьхнарг, шуна хир ду аьлла, оха чӀагӀо елла шуна, боху, дуйнаш беана, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Аша шайна хир ду бохуш долу хӀума, шуна хир ду аьлла, тхоьгара чӀагӀо эцна аша, шегара чӀагӀо эцна аша, ша дуй бина чӀагӀйина йолуш, къематде тӀе кхаччалц лаьттар йолуш чӀагӀо елла ша шуна, боху. سلهم أيهم بذلك زعيم. Хаттахь цаьрга, мила ву и шена тӀелоцуш верг, я и жайна шена тӀелоцуш верг? Бусалба наханий, керста наханий болу бекхам цхьатерра хир бу аьлла, иза шена тӀелоцуш верг мила ву аьлла хаттахь цаьрга. Цунна жоп луш верг мила ву аьлла. أم لهم شركاء, я Дела а воцуш кхин Делаца накъост ву царна? Я, أم لهم شركاء, я кхин Дела ву царна, боху цунна, цара доьхург царна луш, бекхам бусалба нахана луш дерг царна лур ду аьлла, кхин цхьаъ ву церан баха. «فليأتوا بشركائهم», хьавалаве, шайн Делаца веш волу накъост ву, и хьавалаве тӀаккха баха цо. «إن كانوا صادقين», шаьш дуьйцург бакъ дуьйцуш балахь. ХӀан-хӀа, цара дуьйцуш ала дац хьал боху. «يوم يكشف عن ساق», оцу къематдийнахь, хало тӀехӀоьттинчу хенахь, болх марсабаьллачу хенахь, «يكشف عن ساق». Оцу АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу дийнахь шен ност, шен лераме йолу ност, цхьаннах тера йоцу ност гучуйоккхур ю. Ӏеламнаха кхузахь ши маьӀна даьккхина. «يكشف عن ساق» бохург цхьа хӀума хало тӀехӀоьттинчу хенахь боху маьӀна долу, иза дуьххьарлера маьӀна дац. Иза шолгӀа долу маьӀна ду. Дуьххьара маьӀна муха долу, «يكشف عن ساق», ност гучуяьккхина бохург ду. Цхьацца болу салафаша хӀара АллахӀан сифаташ долу аяташах лерина ца хилла цара, цундела цара хӀун аьлла, «يوم يكشف عن ساق», цигахь муха маьӀна даьккхина цара, хало тӀеэцаш аьлла маьӀна даьккхина цара. Цхьацца болу салафаша, аса, Делан сифаташ дуьйцуш долу аят ду аьлла, «يكشف عن ساق», АллахӀа шен ност гучуяьккхина бохург ду аьлла, ност АллахӀана ю аьлла цара. Цхьацца болу Ӏеламнаха иза шиъ чу лаьцна, окху тафсир тӀехь, «Ал-Мухтасар фи тафсир» тӀехь, «Ат-Тафсир ал-Муяссар» тӀехь, дукха Ӏеламнаха вовшах дина ши тафсир ду-кх, шиммо а кхара бо, шиъ маьӀна цхьаьна тӀехь, цхьаьна далийна цара. Хало тӀеэцначу хенахь, хало тӀеэцна, оцу хало тӀеэцначу дийнахь АллахӀа шен ност гучуйоккхур ю. «ويدعون إلى السجود», АллахӀан Ӏазза ва Джалла сужуд дан кхойкхур бу нах. Иза Делах кхоьруш болу нах, ийман диллина болу нах сужуд дийр ду. Амма мунафикъ нахий, керста нахий цара сужуд дан уьш гӀош цаьрга далур дац, цаьрга букъанаш нисбелла дӀахӀуттур бу аьлла ду. «فلا يستطيعون», цаьрга далур дац. И хьадис, иштта цунах лаьцна хьадис Бухари, Муслим чохь ду. Къематдийнахь бусалба нах АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен ност гучу а яьккхина сужуд де аьлча, бусалба наха сужуд дийр ду, амма керста наха, мунафикъ наха сужуд далур дац аьлла долу хьадис Бухари, Муслим чохь ду. والله تعالى أعلم وأحكم.